তাই ama bhagrok sao mi sawan basa haski bonang tai bukhara jagai thango kuno phanang tai saimia bhagrok sajagoan basa tabuk bithi chara saksimi kisa komi tongo tai bithi chariya hingke bo 20 kg 18 kg kayo bo ang bithi chara maya hingke bo sar norong kisa ana phainai phaijakti atai ani busano kisa ang bubui haike hambai tona musungu Ano kisa ani busabai ano kisa phainai phaijakti sar asunang sana musungu Tungkajo kono ang tini ni so khaimani karon kan busa kaisa 1.5 বছর romunyai bo kaisa rupai boni tai kidney uru gongjak abon bagai ang tini jotono nusuba ko khamani bagai tinang jok khaimani tayan busa 1.5 বছর romunyai je kidney rupai bo solai ma tongo sana musungu ma saya je sana ni musung man no ma saya boisa man khibu kabu abonang tripura bo je telangai doctor nai bekha tobo wasibani hamdai maya bithichar saksimi komi tongo tai bithichar ya hingebo bosano bari phaita sak tui ma ngongoi tai ang tini sini sarna laibu mati ma roho sar nungno kisai nisno piri sajaka ba lokuro tai sino khairok jagai kisa misa subo khangke ba angan busana baira rogo telangai je doctor nai mano Abang yang kini bisa las sampai mana orang sa bisa cuma bu hanya kerja di punya naik mana ke bu cuma hanya kerja di hanya masing sana pun sa